Salem tampakli lākasā, manglābing chi khipā longkhala, Zion kaphungli khavao khon ringkaphā tui katharna. Rākhara awunga, ili raimeikapranu, Proho mingli kharāli kalāmahairanu, Proho mingli kharāli kalāmahairanu. Sochikatsa Hosanna, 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 Hosanna. Yanglu kayākha ringkaphā, awungawui awunga mingli, Hosanna vao, Hosanna vao, ithum hupta sochikatsa. Rākhara awunga, ili raimeikapranu, Proho mingli kharāli kalāmahairanu, Proho mingli kharāli kalāmahairanu. Sochikatsa Hosanna, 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 Hosanna. Hosanna vao, Hosanna vao, Davidwui naonaomayarali, okathuili kazingramli, awui mingna raimeikapra. Rākhara awunga, ili raimeikapranu, Proho mingli kharāli kalāmahairanu, Proho mingli kharāli kalāmahairanu. Sochikatsa Hosanna, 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 Hosanna. Nganaida pamlala, katāli pamsālala, imaramnao saikorali, nawui khalei pam chili, ithum saikorawui ringphāmeikap kachiya Palm Sunday wui salam midalei. Aja zimiksho hi okathui shitkasanga saikorana, Jishu Khristana rida awui kathi ringkhalui marāranglakha, Jerusalemli khayākalāk eina vākazanga zimiksho phaningkhaung atamna. Ana vākazang chi maramli ithum machukrum khavai, ithum Varivarāwui tui pong akha pāngarumsa. Ina pāga. Luke chapter 19 wui verse 41 wui eina phoklaga 44 ina pātāga. Ana vānganaimeida keinung chi akathei chitharan, keinung chiwui vang khanangda chaplaga hānga, "Chingri kahai hi kachiwui eina kharā khala da nathumna aja theisāsi kaja chong. Kha ara chila nathumwui eina thummihaira. Kaja nathumwui tungli kalākashi atam chi rārāsāra. Chitharan nathumwui yangkashiyabingna raipan sālaga rākuinamhaora, kala achithek kachivawui eina muirāra. Athumna nathumli kala ngavei lungli leikasā naongarā saikora shimānngasakra, lunggui akhawui tungli lunggui akhala maleiluimara. Kachiwui vang khala kaja Varena nali huikida kharā atam nana matheithumana. Hi Jishu Khristana keinung chi vāshungnanai malung ringlāk eina hāngkahai tuina. Chiwui maramli ithum teomeikha machukrumsa. Zingkum 500 shikhawui mamangli Zechariah marānna hānghaisai. Israelwui awunga wungnao chi gadhānao tonglaga rāra kho da hānghaisai. Jishuna gadhā chi tonglaga Olive kaphungwui eina tāmamān kaji eina shongfa pheili mi kachungkhana ithumwui awunga rāhaira da masotmilaga apam chili ringkaphā eina athum vaolaga Prohowui mingli kharā awungali mahaimeiranu da, kala Hosanna da vaoda kachungkhana rāsamphanga. Athumna chithāda vaomamānlaga, khaneināla singlaga samphangkhui. Chiwui vang einana aja zimiksho hi Palm Sunday da phokkakhuiya mingpho zimiksho hi chiwui vang eina kharāna. Hikathā awunga akhali samphangkakhui thāda mi saikorana samkaphangwui khararchan hi shokchingla machimana, kashokla mashokmana. Kala hikathā hi kashok atam chitharan, hikathā samphangkakhui hiya, samphangkakhuiya pāwui vangva khayākameikap kachiya, mikumona hāngsa jiakha langso kapaiya tuina. Kha Jishu Khristana chi mathāmana awui wuklungli. Ana rānganai mamān kaji eina awui wuklungli mikumona zangda khaleiya zakkashi chi theihaoda, mikumo wuklungli phungda khalei theihaoda, kala langmeida keinung chiwui khamakhao chi theihaoda a wuk khananglāk eina chara tāda tui chi athang pāshok kahai tui chi kahāngna. Matailāk eina tui hili khi hānghaili khala kaji chi ithum maram akha khani kumlāk eina machukyangsa. Hili hānghaida khaleiva, Varivarana khuirākhami chingri kahai chi kachiwui eina rākhala da athum matheithumana. Maramva athum manglāwui ngami ngapeo haoda, Varivarana athumli chingri kahai khuirāmida lei kaji chi thumhaowa kajiya, thummi kahai pa maningla athumwui manglā mi ngapeoda matheithumana kajina. Chiwui vang Jerusalemli ana yanglaga, chiyākha Varivarana leishida khami chingri kahai matheithuda a wuk khanang haowa. Jerusalemwui maramli chuimeikha kahāng tharan, Jerusalem kaji hi chingri kahai keinung kajina. Hi David awungana zingkum 1000 mamangli Jerusalem hi yuikhuilaga awui keinung akha sāda sākā kahaiya, chingri kahaiwui keinung sāda katongana kathei apam akhana. Khaleilaga awui naomayara Solomon awunganala apam hili Jihudi katongana khorumkhavai shim sākai. Zingkum kachida Jihudinaobingna apam katā khanganai hupta rālaga apam hili Varivarali masotmida khorumkhavai apamna. Kha, khaleilaga Babylonwui awungana thānlaga, apam hili rālaga, thotchanli khayang atam chitharan, zingkum 586, 87wui atam hili rālaga, keinung Jerusalem chi rākuinamkhuilaga sākhayang serhaowa. Kala chili khaleiya kaping kapanga saikora tukchupkhuilaga Babylonli raithāhaowa. Hi thotchanli mathingrik eina kapihaida lei. Kala Jeremiah marānna hāngkahai lairik, Jeremiah chapter 29 wui verse 10 li khayang atam tharanva hi, zingkum 70 shikha Israelnaobing miwui rao sāda, Babylon ngaleili rao sāda sipsālāk eina pam mamānlaga ringkakā atamna. Kakhaneya Jishuna apam hili arui pātākahai text li katheiva, Jishu Varivara kasāda, ana zangmamānlaga keinung hi shimānhaoki kaji a thei. Thangkha sākahai sārhaora, maleiluimara, ngalung akhawui tungli akha maleimara, katonga sākahai haora Jishu thei. Chieina chi Jishuna chiwui vang athumli hāngkhamaran, awuklungli, he Jerusalem, hi thangkha sākahaihaora kaji theihaoda wukkhanang phongshok china. Masāngluila, chi Jishu thilaga ringshok kahaiwui thili, thotchanwui athishurda 70 AD wuiliva, Rome sorkarwui azingli, Romewui akhava General Titus na thānlaga keinung chili rāzangda, phakhola, mibingla sākahai serhailaga, ngalei chi, keinung chi sākhayang mihaowa. Aja rāshungda khangachā Jerusalemwui khamathā thāda masākaluithumana da hānga. Chiwui vang einana Jihudibingna katātāwui eina rālaga, zingtun shong khalei athumwui kakhanangwui phakho chili pāng rāsāchilaga, iwui ngalei, iwui ngalei chāngda, chiyākha sākahai kasā chi kaihaira da athum chara tālaga, chap ngachāda phakho chili rāsinglaga chapkhavai apam, kakhananga phakho, chapkhangachā phakho da theida khalei chi aja eina tangda leida khaleina. Kakathumali, Jishuna, ya, Varivarana ali leikashi chi, ngalei chili leikashi chi matheithukada chiwui vang Jishuna khanang. Varivarawui leikashi chi khalan kahaiya miyur akha ngasāthuihao. Saikorana kachitheiva, Israelwui zakkashi hi, Varivarana chiyākha leishilala athumwui zakkashi maisā eina khayang tharanva, athumwui kathānnabing, mikumowui masotpa chili sakmeida khuilaga Varivarawui leikashi chi malaihao. Khalattawui reisangkhavai sāthuihailaga Varivara wungramwui vang maphaningthu. Kala miyurbing hi ning mararlāk kahai mi ngasāthuihao. Athumwui wuklung Varivarana athumli leishihaida hithāda ringlu da ain milaga, athum shongfa thāzatkhavai sāi, mashungkhavai sāi, athumli tamchitheikhavai marān chihorai, kha thālala athum chi Varivarawui kahāng manganāthumana. Kala Varivarali rachangda kaphāwui wuklung maleithumada miyurbingwui wuklung hi makangkhangai makangthuihao. Kakathumali, Varivarana hi chingri kahaiwui keinungna da, Varivarana phāshokmi kahaiya Jerusalem hi, Jishuna kahāng, hi iwui shim ana sākhamathā tharan, seihā sākhavai shim hi, phamu kashaobingwui ngasāmkhavai athip sāhaira kho da Jishuna khananglāk eina malung kharing eina zangsā mathākhui. Saikorana hina kachitheiva, miyurbing hi Varivarali malaihailaga, okathuiwui otli ngahomthuihao, okathuiwui ning phaningna yuida sākasai. Varivarana saikora hi theilaga, Varivarali huikhamiya khalan kahai miyur akha ngasāhao. Athumna phaning kasā Messiah chiva, athumwui wungram, mikumo wungramvali rāmungkhavai phaningsāhao. Jishuna rāda khaleipa chi makathei vang eina, Jishu Khrista eina athumwui ngachaili kahak kakep leikahaina. Chiwui athei sāda, ara wuklungli athumna Hosanna da aya, aja zimiksho hi athumna Hosanna da vao. Khani kathum tang leilakha, vaoda khaleibing wuklungli, Hosanna da vaoda khaleiya Messiah chili sāthathaolu da athum vaoshap china. China kachitheiva athum wuklungli Jishu mazangthumana. Athum wuklungli Jishuli leikashi mazangthukada athum ngacheihaowa. Ayarliva Jishuna raikhami, kakazābingli raikhami, Jishuna mi thing phangāli mikazā, ana matakhak kahai kasā saikora chi khuisang china. Kha wuklungliva Jishu hi huikhamiyana da athum mamayāngaithumana. Hina Israelnaobing wuklungli ngateithui kahai chi, athum ayarliva Jishuna sāda khalei saikora chiva athum sharuk khuiya, khuisanga, kha wuklungliva iwui awungana, huikhamiyana chi athum mamayāthumada, keinung chi aja rāshungda chapkhangachāwui keinung ngateithuihao, ngasāhao. Keinung chi chapkhangachāwui keinung ngasāthuihaowa, kakhananga keinung ngasāthuihaowa kachi athum manglāli mik ngapeo kahai vang eina huikhamiwui eina lāchāthuihao. Hi eina ngasoda aja zimiksho, ina imaramnao saikora hili pamlapai, katāli khaleiya milapai, na kali leikhala matheimakho, kha ithum machukrumngai kho. Ukhrul kaho apam hi Tangkhulwui alungthungli leiha lungli haimi kahaiya, mathāsek eina semkahai keinung akhana. Town na hi, mi thing hangshini lāngda okthuida khaleina, aruihonwui population li yangakha, hi thotchanli khayang tharan, okathuiwui apam katāwui eina missionary khare kharā William Pettigrew na pheirā chonsang khavai apam, khare Manipurwui thotchanli rahik khare ashit 12 apam hili rahik. Chieina church sākalaga Varivarawui cross shunkahaiwui eina, hiwui pao khamathā hi ram kachida Tangkhul ramung kachida mathang mathang pao ngayaova. Chimang maningla Tangkhulwui leiha makānshoklaga khongnai, Poumeili, Maringli, Meiteili, Kukili da pao hāshoklaga aja Manipur kaphung hupta mani chungkhameina Vareshi sāda khalei hi, apam hi manglāwui mei sharkhui khavai apam ngasā kho. Hili Varivarana ithumli mikahaiya khar sāmikahai saikora khayang tharanva, Manipurwui vangva Ukhrul hi Jerusalem kathāna. Kala Tangkhulwui vangva hi ithumwui khaksui kathāna. Hili wortam shimla, office kakābingla, kashāngala, apam hili chungkhamei kazip khavai apamna chiva. Chieina hiva Tangkhulwui vangva khaksui kathāna. Hi shimānhaiakha Tangkhul shimānhai kathāna da kahāngli khangui maleimara. Kathālala, ithumna thuklāk eina machukngaiva, aja ithumna ringda khalei Tangkhul mirin, aja Ukhrul headquarters chili leida khalei situation saikora hi ithum thuklāk eina machukyangsa. Ithum building, church building khamathāthā, Tangkhulwui rammung kachida sākāser haida lei. Kha Varivarali khokharumva mi makā makho masaihaira. Ithumwui Tangkhulwui ram kachida Varivarali shitkasangana kachi Vareshi puida lei. Khokharumva mi tarākha lei, worshippers tarākha lei. Kha Varivarali, Jishu Khristali kachangkhat thikashurna kachi machungthu. Ithumwui ngalei hi Varivarana lumashanmida church kathānna kachungkha shokhaira, kha mirin eina Varivarawui kharinga tui hithāda ringa da hāngmi kashapa, ringchithei kashapa mi machung kathānna machungthuda. Ithumwui kakhanangva china. Varivarana somida kathānna sor ngasaida leiya. Kathemla tarākha leiya, kha mirin eina Varivarawui tui hi ringchithei kashapa mi hi ara chiyākha maleithura. Chiwui vang eina, hina china athei sāda, china maram sāda ara ithumwuili church hi mararsangla reisangda leida. Building mathāmei, material wui, okathuiwui ot mataisangda lei, gari ngavāda lei, church wui leida khalei, haida khalei equipment katonga hi standard chuilāk eina shichinsāda lei. Kha manglārinwui rarkasang acham, leikashi khamashungva ithumwui ngaleili thengsang mamānhaira kho. Lakashong ithum Tangkhulwui shimkhur kachiva Vareshina pem, Vareshi mang era. Vareshiwui shimkhur mang, Vareshiwui avāva mang. Kha Varivarawui maram, Varivara hi hithāya da hāngmi kashapa avāva machungthu kho. Yāmingli i Vareshiwui avāvana kachina. Kha Jishu hi, Bible hi khikhala da machithei kharara chungna kahai vang eina, ithumwui ngalei naongarāra Varivarali makatheina chunghaira. Ithumwui naongarā Jishuli chungmeina matheithura. Ukhrul town hili ithum phaningyangsa, yaron ngalā thing maku lāngda leida khaleina. Sunday akhali mashunwui youth service li youth meeting kāda khalei hi thingkha makārarmana. Machukyanglu imaramnaobing thing. Mi thing maku lāngda khaleiya yaron ngalāwui ngachaili thingkhana youth service Ukhrul town hiwui lungli makāzangmada leiakha ithumwui naongarā khi sāura? Kala ithumwui shim shim ramli yangkhavā tharan church kachiva ara masaihaira, yaron ngalā maleithura. Kachichāwui kashak kazā kaphā thāda langphei kazanna ringkhavai phāhaoda city li pemhaida ithumwui ngaleiva thenghaira kho, masaihaira. Lakashong yur, Nagalim for Christ na, Khristawui ngaleina, hiva Khristawui vangna da ithum vaomalanna. Kha ithumna ringda khalei, ithumna sāda khalei otsak saikora, politicians lapai, Vareshibing ithum lapai, Tangkhul richumnaobing, Naganaobing, Varivarana ningkachānga chiliva ithum maringthura. Saikora hina maram sāda ithum aja ithumwui ngaleiva Khrista makazanga ngalei ngasāki jihaira kho. Leikashiya imaramnaobing, na kali pamda leikhala i matheimana, tāda leipai, nganaida leilapai, nawui leida khalei pamli achuva ithum machukyangsa. Jishu Khristana chithang hon keinungli vākazang chithāda, Varivara iwui nawui shimli rāzanglaga, iwui wuklungli machun kapai wuklung ngasāsa. Ithumwui ngalei hiwui vang Jishuna chara tāda leisākha, ithum kathāda sokhami samphangura? Chieina atam hitharan ithumna machukki kajiva, iwui ngaleili leikashi thenghaira, iwui ngaleili mashun thenghaira. Thākha Varivarawui sāngasak khangai chiwui ithum masāthukada, ithumwui future shimān mamānhaira, tamang mamānhaira. Chieina ara ithumna khi sāura? Ithum Palm Sunday kum kachida khanaina singlaga Hosanna da khavao chi maningla, chieina mavaihaila, aja kumva ithum mi kachiva kachichā wuklung chili Varivarali yangkālaga seihā kasā atam, iwui khayon ning ngateihailaga iwui vangli chi, iwui vang eina Proholi makhanang ngasakhaila, Varivarali hamsanglaga, ali samphang kakhuiya mi, shimkhur, church hina kula khamahai ngasāra. Chiwui vang eina zimiksho hiva mi kachiva kachichā wuklungli ning ngateilaga, Palm Sunday hiwui zimiksho iwui vangda da phaning kakhui atam ngasāsa da saikorali pao hi vao malan khamina. Shākakhuiya nathum saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Amen. Shimānkahaibing khipā longkhala, yanglu nali phākida rāli, naliwui kida aja rāli, nali samphang khavai vāngaroklu. Leikashi eina, chitkhami eina, nganālu nali aja holi. Leikashi eina, chitkhami eina, leishida holi ili rālu. Khamashung pongli kharā zangmilu, apong chi khamong chi Jishu lāka, Jishu yaokahom khamashungana, khangazana nathum rāzangmilu. Leikashi